welcome back to my channel. Balik lagi bersama aku, Pasti Cindy. Hai guys, sebelum kalian nonton video ini jangan lupa untuk subscribe ya, karena subscribe itu gratis supaya aku lebih semangat untuk ngupload video berikutnya. Terima kasih. Hari ini kita mancing 8 orang anak pulau. Jangan lupa tonton keseruannya ya. Oke guys, jadi kita baru pasang hamuk dan ini anak pulau lagi siap-siap. Ini aja bang, ke Tayunan bang. Tayunan. Hah? Pendek. Jadi kita cari kerang. Sana ada Bang Dedi, sana ada suami aku. Karena mumpung airnya lagi surut, jadi kita cari kerang dulu. Ini sudah dapat tiram. Tuh. Ada ikan kecil kayak lele, ikan sembilang namanya. Tuh. Suami aku. Enggak. Tuh banyak banget sih kayak hewan kayak. Tuh, jalan tapi dia ya. Tadi aku pegang. Jalan. Taruh sana dulu. Awas deh, ini bulu babi jangan dipegang ya. Iya. Ada hewan laut tapi aku nggak tahu namanya apa. Dia bulu-bulu gitu. Tuh kayak udur-udur ya. Tuh kayak udur-udur laut. Jadi ya, sekarang tuh jam 6 sore. Sudah mau maghrib tapi anak pulau masih ada yang mancing. Sebelah sana ada Bang Coy, sini ada anak aku, sebelah sana ada Bang Dedi, dan sebelah sana nggak tahu ada kapal pesiar. Lagi ada acara kayaknya. Hey guys, kita lihat nih Bang Marung. Didapat tuh anakan cumi dong. Tuh, kecil banget Bang, matanya jeli banget Bang. Tuh, itu bener. Tuh sama telurnya, ini kan bekas telurnya nih. Jeli-jeli. Lucu. Tuh, ini kan jeli-jeli bekas telurnya nih dia. Ya segini gini kelihatan ya. Iya, tuh. Kecil banget. Oh, berarti tadi kecil. aku yang dapat ininya. Itu kayak telur-telur ini, ha. Iya tadi ya. Tuh. Kecil banget. Iya, itu tuh. Apa sih? Itu Dut. Itu hitam. PE banget. Aduh. Itu pegang nggak apa-apa kan pakai sarung tangan. Dia nggak ngeliat-ngeliat. Hah? Nggak ngeliat-ngeliat, Dut. Ini buat apa? Coba aja pegang. Ih, gua ini Tapi tadinya bunyi ya? Enggak bunyi. Awas. gede banget lagi. Itu nggak apa. Nggak apa-apa coba. Ambil, dia kenyal-kenyal kayak slime. Ambil, Dut. Pakai plastik. Pakai plastik. Dia langsung refleks dia banget. Tuh. Pipis nggak dianya? Pipis nggak? Awas muncrat ke muka gua. Awas. Tuh. Duh, geli gua. Lepas dah. Gua main kencing. Geli ya. Dia megang apa? Iya, oke guys. Ini Bang Dedi udah datang nih. Dapat berapa, Bang? Dua, lumayan. Terus sebelah sana ada Bang Coy. Nanti kita tanya Bang Coy. Kita tanya Bang Dedi dulu nih, guys. Tereng. Dapat dua. Masih hidup ya? Masih lah. Bang Dedi mantap. Bang Coy dapat berapa? Seberat doang. Ya iya. Mantap.
mancing sendiri tadi nih. Wes, mantap. Langsung mukbang. Mantap. Cocok buat nambah stamina. Mantap. Ya. Masih enak. Oke guys, ini tim anak Pulo sudah balik. Hari ini anginnya kenceng banget. Dan ada beberapa cumi yang gak sempet tadi gue videoin karena tadi gue sempet ketiduran karena cuacanya dingin. Nah, ini nih. Ada Bang Coy, Aki gue dan Bang Marong. Sini Bang Didi udah balik duluan. Ada peniti nggak? Peniti. What? Itu Bang Didi kena bulu babi. Pakai peniti, nggak bisa bang dihancurin bang. Hah? Bang Coy dapat berapa Bang Coy? Sudah masuk bang. Dua, mantap. Dihancurin di alam. Kecil-kecil. Emang segini-segini kali ya Bang ya? Tuh guys. Lumayan. Kan gue bilang kadang ini. Bang Marong dapat berapa Bang? Tadi itu gue rebus ya, non. Tadi buat itu nyobain. Kecit-kecit. Dihancurin bang. Di buku-buku. Coba kita lihat review. Ayah dapat berapa? Satu. Mantap. Bos coy. Satu iya. Tarang, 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 tarang. Mungkin enggak jadi ini. Itu udah ngerebus tuh. Harusnya aku cabut lagi bulu yang di sepatu. Kadang tembus bang. Emang tembus. Wah, hitam-hitam banget Bang. Sama kayak orangnya. Sama kayak orangnya. Kagak. Itu rasanya aja. Lumayan. Kata gue hidup berasa dong. Tarang. Bocil lagi, bocil. Nah. Gue pernah begitu dihancurin sekalian. Ada lagi. Jangan itunya dong. Bisa. Nggak sakit. Kadang-kadang. Hilang satu lagi. Selip ke selip. Buka sepatu. Mana Bang Coy? Soalnya berasa banget. Kas langsung sakit. Iya. Nah, yang tadi ini Itu lu kagak percaya sudah dulu. dimasak guys. Begitu juga. Tadi dapat juga udah dimasak. Enak kulit nongkrong. Udah bisa, Bang. Ayo review. Jagger. Ah, Jagger nih, Jagger. Lemper. Oh. Nah, mungkin malah tidur, suruh makan. Wah, Umi malah tidur. tadi udah yang gede. Sudah di review, oke guys. Hasilnya pakai saus ya. Selamat pagi. Jadi di sebelah sana masih ada suami aku sama Bang Marung masih mancing. Sunrise. Di sini masih ada suami aku dan Bang Marung nih. Coba lihat cuminya. Wah, lumayan nggak tidur. Tuh lihat itu. Banyak dong. Tuh dapetnya. Tuh Bang Marung mana? Lumayan. Guys, jadi tim anak Polo sudah balik. Ini ada suami aku dan Bang Marung. Ayo kita review. Dituang.
dapat Nih, 10 kilo. kita lihat punya Bang Marong dulu nih. 1 2 3 Kelamaan, Bang. 4. Ini orang udah tancur dihitung. Bodoh ah. Ayo, ayo, tuang. Wah, mantap sekali itu. Wih, gile. Wih. Iya. Mm-mm. Oh. Wah, pokoknya banyak deh udah. Siang deh. Dari wangi siang. Besok datang siang deh, pagi-pagi aja besok lah. Sil pagi ini. Pagi aja dapat segini. Belum yang di plastik. Ih, itu dalam box. Wih, belum yang udah dimasak. Guys, sekian dulu channel kita kali ini. Terima kasih yang sudah nonton channel Anakula. Jangan lupa ikutin petualangan aku dan tim berikutnya. Jangan lupa subscribe. See you, bye-bye.